বুঝো। Rani Bazar ni Chowkbasta amchaio lahar patimungo kwlaikha NIT Agartala ni khungsa bus malkhung. Patimungo sago dukhu mankha khorokbrwi khorokba rwngsrwngnairok. Sago dukhu mannairokno rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Swrangsalo Agartala ni simi NIT thangmani lama. Rani Bazar ni Chowkbasta amchaio kirimasingcha khe lahar patimungo kwlaikha NIT Agartala ni TR01B1385 marini khungsa bus malkhung. Patimungo lama ganani pukhrio kwlai thangkha o bus malkhung. Patimungo sago dukhu mankha khorokbrwi khorokba rwngsrwngnairok. Phiyaba kisasani bagwi sago dukhu manani katikha bus malkhungo tongnai tei kubun rwngsrwngnairok. Paithago sago dukhu mannairokno rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Sago dukhu mannairok wngkha Eko Mojumdar, Shankar Das, Abhishek Singh tei Tamanna Das. তো সেই রকম ধরনের কেউ নাই। এটা একটা বাস ডিরেলড হয়েছে, আপনি দেখতেই পাচ্ছেন ওই যে পুশ রডটা যা আছে না, মেকানিক্যাল ফেলারে। তো লাকিলি ঈশ্বরের কৃপায় সেরকম কিছু হয়েছে না। মাইনর স্ক্র্যাচ যারা, তাদেরকে হাসপাতালে, লোকাল হাসপাতালে পাঠানো হয়েছে। কয়জন স্যার এরকম মাইনর? আপাতত চারজনের খবর পাওয়া গেছে। Bus malkhungo technical problem tongmani bagwino abo hai khe lahar patimungo kwlainani nangkha hwnwi sakha bus malkhungni driver. Phiyaba kwpal kahamni bagwi kaisa kotor patimungni yakni yokkha bus malkhungo tongnai rwngsrwngnairok, abo tei sanani kok kwrwikha. Bureau Report, Chini Khorang.